Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh. Na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Amin ya rabbal alamin. Doakan mudah-mudahan semuanya dalam keadaan sehat walafiat, sentiasa di bawah naungan dan perlindungan Allah, mendapatkan petunjuknya dan diberikan istiqomah dalam menjalani kehidupan sesuai dengan kehendaknya. InsyaAllah kita akan teruskan siri tadabbur kita Suratul Furqan. Hari ini kita akan pelajari ayat yang ke-16. Maksud saya 16 sebelumnya. Ayat yang ke-15. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul adzalika khairun am jannatul khuldi allati wu'idal muttaqun kanat lahum jazaa'an wa masira. Kul katakanlah wahai Muhammad, maksudnya tanyakan oleh engkau kepada mereka, yakni orang-orang kafir, adzalika, adakah yang seliman itu merujuk kepada siksaan yang Allah ancamkan buat orang kafir sebagaimana dalam ayat-ayat sebelumnya? Neraka dengan pelbagai siksa yang ada di dalamnya. Tu dzalika merujuknya kepada siksa itu. Khairun, kebaikan. Am jannatul khuldi, ataupun surga kekal. Allati wu'idal muttaqun, surga yang telah dijanjikan yakni oleh Allah buat orang-orang yang bertakwa. Kanat adalah itu lahum bagi mereka jazaan sebagai balasan, wa masyiran dan tempat kembali. Sama ada siksa dengan neraka dengan pelbagai siksanya, itulah balasan dan tempat kembali bagi orang kafir. Begitu juga surga dengan segala nikmatnya adalah balasan
dan tempat kembali bagi orang yang bertakwa. Jamaah yang dirahmati Allah sekalian, pertama yang ingin saya sampaikan, mana-mana ayat yang bermula dengan qul, yakni Allah berfirman kepada Nabi, qul, katakan. Lalu Nabi sampaikan kepada kita pun dengan qul. Ini menunjukkan yang pertama bahawa Al-Quran itu seluruhnya daripada awal hingga akhir adalah firman Allah. Tidak ada tokok tambah dari siapapun, termasuk daripada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kenapa dikatakan begitu? Sebab begini, coba jamaah fikirkan betul-betul. Saya pernah menyatakan dahulu, jika sekiranya di dalam Al-Quran ini ada kalimat, perkataan yang boleh dibuang, bahkan patut tidak disebutkan oleh Nabi, yakni kalimah kul. Saya ulangi, jika di dalam Al-Quran ini ada kalimat, ada perkataan yang datang daripada Allah untuk disampaikan pada kita oleh Nabi, boleh dan patut dihilangkan, kalimat tersebut adalah kul. Kenapa? Tidak mungkinlah orang yang disuruh memberitahu sesuatu pada orang lain mengulangi ucapan orang yang menyuruhnya. Seorang ayah ada tetamu lalu datang, nak, ayah ada di rumah nak, umpamanya. Lalu ayahnya panggil, nak, tolong cakap sama pakcik itu, ayah sedang tidur. Apa agak-agak budak itu kalau pandai nak cakap sama tamu apa? Agak, kalau budak itu pandai lah. Oh, ayah sedang tidur pakcik, gitu aja cukup kan? Kalau budak itu kata umpamanya, nak, tolong cakap sama pakcik, ayah sedang tidur. Lalu diulangi ucapan ayah tadi, tak ada satu pun kalimat yang dibuang. Itu kira budak bijak ke tak bijak? Kan dia hanya perlu menyampaikan isinya aja. Tapi tengok Rasulullah SAW, Allah kata qul, Muhammad katakan. Nabi pun sampaikan kepada kita qul. Maknanya tidak ada pengurangan satu pun. Sama ada daripada Rasul atau dari apalagi yang lain. Itulah Quran, sepenuhnya datang daripada Allah. Sebab tadi saya katakan, jika sekiranya ada perkataan yang boleh dibuang, patut dihilangkan, kalimah itu kul. Kalimah itu kul. Nabi mengulangi, Allah kata kul huwallahu ahad. Nabi kata, Nabi sampaikan kepada kita kul juga. Kul a'udzu birabbin nas. Muhammad katakan, aku berlindung dengan Tuhan manusia. Cukuplah Nabi kata aku berlindung, terus sajalah a'udzu birabbin nas, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Nabi ulangi pula. Nabi sampaikan kepada kita kul a'udzu. Kita pun nak ajar anak kul. Subhanallah. Itu keistimewaan dia. Jadi 100% firman Allah. Hatta Rasulullah SAW pun tidak berani membuang, menghilangkan, walaupun hanya satu patah kata. Saya ulangi, walaupun hanya satu patah kata. Menokok tambah tak boleh. Ini bermakna seluruhnya pada alif hingga ya asli datang daripada Allah. Itu maksudnya. Yang kedua, ayat ini kan dimulakan dengan istifham. Istifham itu maknanya
kalimat ayat pertanyaan lah. Adakah? Jadi mutakallim maknanya apa Melayunya mutakallim? Bahasa Arab mutakallimun, bahasa Melayunya mutakallim lah. Bahasa Arab masjidun, bahasa Melayu masjid. Senang aja kan. Bahasa Arab mukminun, Melayunya mukmin, ya, itu ya senang. Si mutakallim yakni first person, orang yang apa? Berkata-kata, yang bercakap, ya. Bertanya. Kan dalam hal ini Allah bertanya, dzalika, adakah yang seban itu, ya? Neraka dengan pelbagai siksaan yang aku janji ancamkan buat mereka orang kafir itukah yang baik, ataupun surga yang kekal abadi yang aku janjikan bagi orang yang bertakwa. Kan pertanyaan tu ayat dia tu diberi usluf istifham, tetapi si mutakallim sebenarnya tidak inginkan jawaban daripada mukhatab. Mutakallim tak nak jawapan dari mukhatab. First person tak nak jawapan daripada apa tu? Second person. Orang yang bercakap tak nak jawapan daripada apa tu? Yang ditanya. Bahasa saya mitra bicara. Wah, ya itu lebih klasik itu. Mitra bicara. Kan kalau kita tanya, kan kita nak tahu sesuatu daripada orang kita tanya. Ini tidak. Kalau Allah tak nak tahu dari jawapan daripada orang yang ditanya, lalu untuk apa ini? Dzalika. Sekarang coba kamu fikir, adakah siksa neraka dengan pelbagai siksa yang dahsyat itu lebih baikkah ataupun surga yang penuh dengan nikmat? Kan jawapannya sudah jelas. Nih, adakah obat yang telah disahkan sebagai obat yang paling baik, lebih baik ataupun racun yang kamu nak minum tu? Kan sudah jelas. Dan pertanyaan ini bukan ditujukan kepada orang mukmin yang dijanjikan dengan surga, tetapi dikemukakan pada orang kafir yang diancam dengan neraka. Nah, pertanyaan seperti ini dalam bahasa Arabnya jemaah sekalian, dalam bahasa tafsir namanya apa pertanyaan dalam bahasa Arab? Istifham, ya. Istifhamun, kalimat pertanyaan, tapi tujuan dia yakni untuk litakri, takriun. Saya sebenarnya tak begitu tahu apa pasal takri ini, sebab qara ayat dalam surah juz'u amma yang Yakma selalu baca dalam solat, kan ada surah Al-Qari'ah. Mal Qari'ah. Takri itu rutenya apa? 3 huruf saja. 3 huruf takri. Okeylah, saya bagikan contoh yang mudah. Takbirun. Apa 3 hurufnya? Takbirun. Kaf, ba, ra. Sekarang takriun, 3 hurufnya. Qaf, ra, ain. Qari'ah lah. Al-Qari'ah, mal Qari'ah. Apa makna Qari'ah? Al-Qari'ah, mal Qari'ah. Ada orang konon nak fasih-fasihkan baca itu, akhirnya Al-Qa'irah, mal Qa'irah, wa ma adraka mal Qa'irah. Qari'ah bukan Qa'irah. Apa Qari'ah situ terjemah dia? Coba. Itu nama kiamat kan, sifat kiamat kan? Qara'a, yaqra'u. Qara'un, yang Qari'ah. Oh. Apa Qari'ah terjemahannya? Tak ada terjemahan tu, ada tu. Qari'ah itu jemaah sekalian, maknanya hentakan yang kuat, pukulan yang kuat,
Apa ya? Pukulan yang kuat. Ya macam itulah. Jadi pertanyaan ini bukannya nak jawapan dari si yang ditanya, tapi ia sebagai satu, ya, apa tu bahasa Inggrisnya? Kalau dalam English grammar apa tu bang itu? Bashing. Tahu apa bashing? B-A-S-H. Bashing apa bashing? Ya macam itulah. Kalau bahasa Inggrisnya itu bashing, itu pertanyaan untuk bashing dengan bisin. Oh, itu lebih sakit. Kalau dalam Inggeris itu bashing. Artinya untuk ya macam itulah. Jadi dahlah kawan itu di neraka, sedang disiksa, tiba-tiba ditanya pertanyaan bukan menghibur hati yang ditanya, tapi malah sekarang saya nak tahulah siksa yang kamu rasa tu agak-agak lebih elok ke atau macam mana. Itu namanya takrik dalam bahasa Arabnya. Jadi Allahu Akbar. Itu yang saya tempoh hari, bahawa siksa di neraka ini bermacam-macam. Ada physically disiksa, dari segi jiwa pun tersiksa juga. Pertanyaan ini akan menambahkan azab bagi jiwa orang yang disiksa itu. Jiwanya tersiksa. Yang tersiksanya jiwa itu lebih dahsyat daripada tersiksanya fizikal. Ya, physically tersiksa, memang sakit, kulit melecor, diganti dengan kulit yang baru. Tapi bila jiwa tersiksa, jemaah sekalian, kalau katalah ada orang katalah pukul B, pukul sakit kena pukul dalam lempang sakit kan. Tapi kalau katalah ludah muka B depan umum orang ramai, sakit kata sakit. Nak physically sakit tak? Yang sakit yang mana? Sekarang mana yang lebih lebih lama sembuh luka dia? Yang mana? Yang di ludah tu kan? Nah itulah namanya ahli neraka nanti dihukum macam tu. Satu di antara dengan cara pertanyaan yang istifham litakri dalam bahasa Arab. Saya tak tahu apa bahasa Melayunya. Ya mukul ya. Dia bashing itulah kalau dalam bahasa Inggrisnya. Waliyadzubillah. Sebab ini itulah Allah tidak mau, tidak menghendaki agar orang itu membandingkan antara surga yang penuh dengan nikmat dengan neraka yang penuh dengan azab. Mana nak dibandingkan? Ini bukan muqabalah. Macam mana nak compare antara surga dan neraka? Tapi Allah tanya pada orang itu, mana yang lebih baik menurut kamu? Neraka, kamu yang berada di neraka yang kamu sedang dibakarkah, atau saudara kamu yang di surga menikmati? Kan tambahlah sakitnya, ya, takri. Jadi macam-macam itu apa dia punya siksaan seperti itu. Kenapa? Li'annal amra ma'rufun. Karena masalah atau perkataan sesuatu yang ditanyakan itu sesuatu yang telah diketahui. Surga itu apa, neraka dan jadi bila sudah diketahui oleh mukhatab, kenapalah mutakalim tanya mana yang lebih baik. Ya. Jadi tujuannya bukan nak tahu apa yang belum diketahui oleh mutakalim, tapi mutakalim nak takrik. Gunakan saya istilah takrik lah, sebab terjemahan yang tepat saya kurang tahu. Walaupun daripada qari'ah tu hentakan. Kalau petir-petir yang sangat dahsyat sehingga semua orang terkejut. Kalau gonjangan sangat dahsyat sehingga semua makhluk terkejut. Kalau pukulan-pukulan yang paling dahsyat sehingga semua makhluk pun terkejut. Itu namanya qari'ah. Dan itu ciri atau sifat kiamat. Jadi kiamat ini bukan huru hara biasa. Keadaan yang sangat dahsyat sehingga semua makhluk merasa macam kena pukulan yang kuat, hentakan yang kuat, sambar petir yang kuat. Itu namanya al-qari'ah. Sebab itu Quran kata al-qari'ah wa ma'adzuka al-qari'ah yauma yakunun nasukal, sampai begitu sekali.
hentakan pukulan takrik hari kiamat itu hingga manusia pun berterbangan macam farashil mabthus, rama-rama. Faras tu rama-rama. Tu yang apa? Rama-rama ya, apa? Berkatu rama-rama, kupu-kupu, kufu-kufu. Tapi yang siang. Kalau kufu-kufu malam makna lain pula. Kufu malam yakni yalah firefly, kunang-kunang. Kan bahasa Melayu. Klip-klip. Klip-klip tu, Kuala Selangor tu. Pergi sana. Ya, saya kempen sebab saya orang Selangor menjamah orang Kuala Lumpur. Gunung pun terbang. So macam mana begitu sekali? Bencana alam sedahsyat apa hingga menyebabkan manusia terbang, gunung pun lenyap. Nah, bencana macam itu namanya qari'ah. Qari'ah. Baik, itu yang kedua ya. Jadi apa bukan pertanyaan yang biasa ini, tapi pertanyaan yang takri'un, litakri. Saya kurang tahu dalam bahasa Malaysia. Dahulu saya tak ambil BM. Dulu tak ambil BM jadi tak tahu saya apa bahasa Melayunya. Saya dulu ambil BI, bahasa Indonesia. Itu pun tak lulus. Heran sungguh saya. Saya tu bila di sini tiba-tiba anak dulu apa BM takdir itu, saya pun tak heran sebab ayahnya pun dulu bahasa Indonesia pun tak lulus. Saya pun heran macam mana. Oh, rupanya tak mudah ya bahasa sendiri malah. Baik, itu dia. Jadi kul adzalika khairun am jannatul khuldi. Jamaah sekalian, khair di sini yakni ada dua makna. Khairun di sini ada dua makna. Khair ada dua makna, dua maksud maksudnya. Sama ada khairun, dua makna. Khair ada dua makna, dua maksud maksudnya. Sama ada khairun itu diddu, antonim pada syarrun, ataupun khairun sama dengan sinonim pada a'zam. Sehingga makna ayat ini, adakah neraka dengan pelbagai jenis siksa itu kebaikan ataupun keburukan? Yang kamu anggap sebagai kebaikan atau keburukan itu nerakakah atau surga? Khair di sini maknanya pertama lawan syarrun. Jadi seakan-akan Allah yang bertanya, binatang takrib tanya pada orang kafir, baik orang kafir, menurut kamu mana yang baik? Mana ada baik, ada yang tak baik, ada khairun, ada syarrun. Menurut kamu yang khairun dan yang syarrun itu nerakakah atau surga? Ya, syarrun lawan khairun. Kalau khairun baik, syarrun lawan baik apa? Tak baik lah. Khair. Khair. Yang kedua, khairun maknanya a'zam. A'zam maknanya lebih besar, lebih agung, lebih mulia. Jadi Allah bertanya, adakah neraka dengan pelbagai siksanya itu lebih muliakah, lebih agungkah, ataupun syurga yang Allah janjikan bagi orang yang bertakwa?
Kedua-duanya boleh dipakai. Sebab di sini tak ada min. Kalau ada min, jelas. Katalah, adzalika khairun, atau min. Ada. Kalau ada min, maknanya terjemahnya lebih. Contoh, as-salatu khairun min. Kata min. Khairun di situ mesti bermakna yang bawah ini. Bukan bermakna yang atas. Bukan di mana yang atas. Contoh umpamanya, ulaika hum khairul bariyah. Yang satu lagi, hum syarrul bariyah. Khairul bariyah maknanya makhluk darat yang baik. Syarrul bariyah makhluk yang ada di makhluk hidup darat yang jahat, yang buruk. Itu makna pertama. Tapi kalau khairun min, as-salatu khairun minan naum, maknanya solat itu lebih baik daripada tidur. Jemaah tahu tak bezanya? Takut nanti tak tahu, saya syok sendiri. Yang satu katalah khairul bariyah. Okey. Khairul bariyah maknanya lawan, antonim syarrul bariyah. Jadi katalah ada B, ada orang namanya B. B ini boleh jadi manusia yang baik, boleh jadi B ini manusia yang jahat. Gitu je lah. Jadi tak ada pilihan. Kalau tak jahat, baik. Kalau tak baik, jahat. Itu je lah. Kalau tak hitam, putih. Jadi manusia ada khairul, ada yang syarrun. Itu makna pertama. Tetapi kalau ada katalah as-salatu khairun minan naum. Terjemahnya, solat itu lebih baik daripada. Pertanyaannya, solat baik atau tak baik? Baik. Tidur baik atau tak baik? Baik kan? Sebab anak azan, solat lebih baik daripada tidur. Maknanya solat baik, tidur pun baik, begitu. Sebab kalau solat diartikan yang ini banyak, khairun mana syarun, lawan syarun, solat itu khairun, tidur itu syarun. Wih, dosa gitu. Dosa, faham kan? Jadi ini khairun tu maknanya dua macam ni. Ima lawan syarun. Contohnya katalah khairul bariyah, B syarul bariyah. Tapi kalau khairun min B, maknanya lebih baik. Yang bawah. Contohnya ini, solat lebih baik dari tidur. Jadi pagi-pagi kita dipanggil, solat lebih baik daripada tidur. Kalau itu boleh tak tidur? Tidur boleh, tapi solat lebih. Maknanya kalau orang sambung tidur, tak pergi solat tu panggil, okey ke tak okey? Tak okey. Katanya situ tidur baik. Kurang baik. Allah, ini solat lebih baik daripada tidur. Yalah, kalau dibalik memanglah tidur itu kurang baik. Ada kebaikannya, tapi kebaikannya kurang banding solat, macam tu lah. Tapi ada orang solat lebih baik daripada tidur, maknanya jangan tidur, kena pergi solat. Sebab kita dipanggil solat lebih baik. Bukan begitu memahaminya. Kalau kita mesti solat, tak boleh tidur, kata kalau itu pemahaman ayat ini, maknanya solat baik, tidur tak baik. Sedangkan hadisnya dalam azan, solat lebih baik. Menurut jamaah apa maksudnya agaknya ni? Solat lebih baik pada tidur, maknanya. Sebab tidur baik. Nah, di sinilah yang mungkin hingga hari ini dekat kiamat, mungkin ramai yang belum faham. Pada dekat kiamat dah. Jadi kalau ada ayat seperti ini, kan, kita mesti tanya, baiknya solat, kebaikan solat berbanding kebaikan tidur itu dari aspek mana? Karena kedua-duanya punya kebaikan. Gitulah. Solat ada kebaikannya,
tidur pun ada kebaikannya. Tapi oleh kerana Islam kata solat lebih baik daripada tidur, dari segi mana? Kena gitu. Jangan kata solat baik tidur tak baik. Salah. Makna bukan seperti itu. Maknanya solat baik, tidur pun baik, tetapi kebaikan solat lebih baik daripada kebaikan dari aspek mana agaknya? Aspek apanya tu? Dari segi mana solat lebih baik daripada tidur? Ialah dari segi apanya? Dari segi iman. Waktu. Mana waktu solat lebih baik daripada waktu tidur? Kalau begitu sepanjang malam solat aja lah, tak tidur malah sakit. Ialah subuh. Oh gitu ya. Ya tak apa, tak dosa. Jamaah sekalian, sebenarnya ayat ni luar biasa lah. Dulu kita pun memahami seperti itulah. Tapi setelah ada saintis Muslim buat kajian, dan dia menggunakan 3 alat sekaligus. Satu alat yang dipasang di kepala untuk detect dia punya apa yang untuk gelombang otak, dia panggil apa tu? EEG EEG otak EEG. Yang kedua untuk belok jantung, ketang jantung dipanggil ECG kan. Tu yang boleh baca skrin tu lah. Yang mudah-mudahan jamaah tak payah kenal sebab tak ada sakit otak, tak sakit jantung. Alhamdulillah. Kalau tak kenal bagus, maknanya tak pernah. Kan otak, gelombang otak kita boleh dibaca, jantung pun boleh dibaca, tu kan skrin yang tu. Ada 2 itu, dan satu pula yakni gelombang aura. Ada foto aura. Seorang saintis buat kajian, orang yang solat tapi dah biasa solat lah, dah bukan solat yang solat on and off, bukan, yang memang istiqomah. Dan solatnya solat sunat, bukan solat fardu. Kalau solat fardu semua orang buat. Qiyamul lail lah. Panggil lah buat kajian, yakni murid-murid pondok, murid-murid sekolah agama yang biasa siangnya puasa, malamnya qiyam. Masa qiyamul lail tu jemaah sekalian, dipasanglah wayar kat otak dia, kat kepala dia. Kemudian untuk dibaca dia punya EEG dia, dan juga had dia untuk dibaca ECG dia, dan diambil aura dia, bukan hid ya, aura. Sebab hati kan kata Allah wajilat qulubuhum. Hati, jantung memang boleh dibaca, getaran jantung namanya ECG. Hati bukan jantung. Hati maknanya hati yang maknawi, bukan hati yang seketul tu, bukan. Hati letaknya iman, letaknya keraguan, letaknya marah, benci. Itu pun jamaah sekalian, itu boleh dibaca, ada aura dia. Ya, ada aura. Bila orang tu marah, aura yang keluar daripadanya berwarna merah. Bila orang tu sudah mulai tenang, warnanya sudah mulai ke kuning-kuningan, agak cerah lah kuning. Bila betul-betul sangat tenang, yang keluar yakni mendekati warna putih, dipanggil nur. Ingatlah, selalu dengarkan hati nurani, hati yang bercahaya. Bila kita kata, oh dia itu hatinya bercahaya, adakah ke mana-mana tak pakai lampu suluh malam-malam? Itu orang cari ikan. Kita marah, kalau orang marah pasti jantungnya heartbeat dia mesti jangan. Bila tenang dan rupanya aura yang keluar di tubuhnya pun berbeza. Jadi si pelajar di pondok ini, dia buat kajian lah semasa solat, lalu dibaca. Dia punya, oh Masya Allah, gelombang otaknya menunjukkan sangat tenang budak ini. Hatinya tenang, jiwa dan auranya sudah berwarna kekuning-kuningan. Maknanya sudah cerah lah, bukan berwarna merah. Warna berwarna. Diulangi lagi, makin cerah. Bermakna orang ini, budak ini sedang merasakan satu ketenangan jiwa yang sangat tinggi. Sebab kalau orang marah, aura dia merah. Orang merah.
Itu dibanding dengan orang tidur. Orang tidur pasanglah tadi peralatan tadi. Ada 3 itu. Orang tidur pun zaman walaupun otaknya tenang, tak ada kacau lah orang tidur. Hati jantungnya pun, heartbeatnya pun teratur. Kecuali kalau memang ada heart problem tu lain cerita lah. Tidur pun gedebang-gedebung, bahkan bunyi. Bukan hanya boleh dilihat dia punya graf saja, bunyi tung tong tung tong tung. Tetapi aura dia setelah diambil gambar utama belum berwarna kekuning-kuningan, masih ada merah jambu, maknanya masih menyala-nyala, menunjukkan bahwa ketenangan jiwa yang yang dirasai oleh orang yang tidur masih kalah tenang dengan ketenangan yang dirasai oleh orang yang sedang solat khusyuk. Dan itu fakta ilmiah, fakta saintifik yang tidak boleh dinafikan. Orang yang solatnya khusyuk, apalagi sudah istiqomah, itu akan sentiasa mendapatkan ketenangan hati yang luar biasa. Orang yang tidur pun kalah tenang, bayangkan. Itu sahabat-sahabat Nabi, bagi mereka bila mereka ingin ketenangan yang sebenar, bukan memperbanyak tidur. Memang tidur itu kan paling tenang kan. Orang ada masalah, bila boleh tidur itu dah syukurlah. Kan? Banyak masalah, boleh tidur itu syukur. Sebab kalau tidur hilang masalah dia. Jadi kalau orang banyak masalah dan ingin masalahnya hilang, tidur aja. Tidur aja. Nanti masalahnya. Nah, dari satu hasil kajian tadi menemukan makna ini. Ini satu di antaranya. Penemunya ini Dr. Agus Mustafa, seorang nuclear scientist daripada Universiti Gajah Mada, Yogyakarta. Beliau memberi foto kamera pada Gemini dan buat kajian itu. Hasilnya luar biasa. Orang nak pergi umrah, dia ada ajak orang pergi umrah. Sebelum umrah semua diambil gambar dia, digambar aura dia. Ada warna merah lah, ada ini. Apalagi kalau orang sedang ada banyak masalah, marah, menyala-nyala gambar dia. Sampai orang anda diajarlah supaya ibadah dengan ikhlas, dengan tenang, dengan khusyuk, dengan ini. Balik, habis umrah tak boleh terus balik ke rumah. Pergi ke lab dia, pergi ke makmal dia. Dia ada lab, namanya Padma. Nama labnya Padma, Padang Mahsyar, menakutkan nama labnya. Ya, dia dapat lab dia, namanya Padang Mahsyar. Jadi ada yang berhasil umrohnya, jadi nampak sudah terang, kemudian jiwanya sangat tenang. Ada yang masih merah-merah jambu. Jadi rupanya ketenangan hati, khusyuk solat itu boleh dibaca dengan alat namanya, beliau istilahkan foto aura. Jadi kamera bukan ambil gambar orang, tapi ambil dia punya, bukan hit ya. Kalau hit haba lain, haba nyamuk pun nampak. Kalau haba tak payah pakai kamera canggih. Nyamuk itu mata dia boleh tengok haba kita. So itu kenapa kalau panas, blackout, nyamuk banyak. Apa sebabnya? Ya, pasal bila badan kita keluarkan haba, dan nyamuk tu bukan nampak hidung kita, nampak haba tu. Siapa yang badan panas pasti nyamuk datang. Kalau sejuk, ke mana lari nyamuk? Oleh itu jangan keluarkan haba, nanti nyamuk mesti tak ada. Ya itu, mata nyamuk ni boleh mengesan kita bukan pasal nampak, oh itu orang, oh itu kepala dia, oh itu ke tak. Asal kuan haba aja pasti. Jadi kalau kita diberi oleh Allah mata nyamuk, senang. Tengok orang yang sedang marah ke tak marah. Tak boleh pura-pura. Tak boleh pura-pura. Itu satu di antara saya kagum dengan penemuan dia. Sebab ini kajian sains, tak boleh macam mana nak nafi ya? Tak percaya sila lagi. Diuji, masuk lab dia. Saya kagum dengan kajian beliau. Agus Mustafa nama orang itu. Dia belajar nuclear scientist, belajar nuklear hingga sampai PhD. Lepas itu menyesal. Sekali dapat gelaran dah title dia, menyesal karena belajar mati-matian, rupanya negaranya belum memerlukan. Yalah ahli nuklear di Indonesia mana ada dapat kerja.
Akhirnya tukar profesi jadi wartawan. Pelik. Jadi seorang saintis nuklir jadi wartawan. Tak dapat ketenangan juga. Akhirnya ngarang buku, baca Quran, karena dia background dia agama, belajar pondok. Ayahnya tok guru alim, jadi tak ada masalah lah. Mengaji Al-Quran. Jadi ayat-ayat yang saintifik dikaji. Hatta hadis inilah. Beliau lama mencari. Kalau solat lebih baik pada tidur, maknanya solat baik, tidur pun baik. Hanya kebaikan solat atau kebaikan yang didapat oleh orang solat itu lebih besar daripada kebaikan yang didapati oleh orang yang. Dari aspek mana kebaikan itu? Dan itu hanya teringin tahu jawabannya, sanggup cari alat yang mula-mula bingung juga, sebab kamera itu tak ada dijual di mana, hanya di Germany katanya. Itu pun terhad, bukan jual di kedai. Orang seperti pasti tenang lah. Jadi solat rupanya bukan gerakan-gerakan badan semata. Solat bukan hanya melibatkan akal memikirkan, tapi hati. Hati maknanya hati rohani ya, bukan hati yang seketul tu ya. Mana kalau kita dibelah pun tak jumpa di mana hatinya. Bukan hati yang hat jantungnya ada, tapi hati ya ibarat saya punya iPad ni, software dia lah tak tahu kat mana. Kalau dikorek-korek mana software dia? Tak jumpa kan? Tak jumpa. Itu yang luar biasa. Tuh, jadi khairun, dua ini makna dia. Kalau jumpa kalau khairun dalam Al-Quran, sama ada khairun itu lawan syarrun. Khairun nas maknanya manusia yang baik. Syarrun nas manusia yang jahat. Enggak, ini opposite. Lawan. Apa? Antonim. Antonim. Yang bawah ini makna dia khairun sama dengan makna dia sama dengan a'zam, lebih. Ya, lebih baik ke, lebih mulia ke, lebih agung ke, lebih apa ke, macam itulah. Jadi kalau khairul bariyah maknanya manusia yang baik. Syarrul bariyah manusia yang jahat. Bariyah ini bukan manusia sebenarnya, jemaah sekalian. Bariyah ini perkataan barun. Barun itu maknanya daratan. Lawannya bahrun. Jadi bariyah itu maknanya makhluk hidup yang ada di darat. Ya, manusia, gajah, semut, ulat, ular, badak sumbu, badak air, itu bariyah. Minta maaf ya kalau bagi nama jangan syarul bariyah. Syarul bariyah. Janganlah, kasihanlah yang punya. Nanti orang panggil macam mana? Dan bariyah bukan hanya manusia saja. Bariyah itu termasuk asal makhluk hidup. Lalat ke, kerang ke, ular ke, biawak ke. Bayangkan, ini diberi nama syarul bariyah. Janganlah. Syarrun itu jahat maknanya. Jahat ya lawannya. Jahatlah. Ya. Tak tahulah. Ya, mudah-mudahan ditukarlah. Ditukarlah jadi apa ke? Ya kan elok yang khairul saja kan daripada. Ya mungkin karena tengok Al-Quran kan nampak sedap nih. Syarrul bariyah. Sedap nih. Bagaimana kalau nanti baca, sedap nih, nama bagus nih ayat Quran nih. Nama siapa? Lahmul khinzir. Quran. Dalam Quran ada tu. Lahmul khinzir. Macam mana coba? Baik, itu makna khairun. Jadi tadi ada dua makna. Sama ada khairun yuqabiluhu syarrun, lawan syarrun, atau khairun yuqabiluhu a'zam, ay khairun pun lebih dan seterusnya.
Baik, kemudian yang sekalian, dalam ayat tadi disebutkan jannatul khuldi. Ingat yang neraka kita tidak bincangkan lagi karena sudah berlalu. Sekarang yang tu jannatul khuldi allati bu'idal muttaqun. Surga kekal. Jannatul khuldi, taman kekal. Jannah manasnya taman. Atau inilah susahnya bahasa Al-Quran ya. Saya selalu mengatakan ayat Al-Quran ini susah dialih bahasakan dengan bahasa apapun. Karena tidak ada kalimat yang tepat menterjemahkan bahasa Arab. Contoh, kalimah jannatun yang selalu kita katakan apa jannatun? Surga kan? Jannatun surga. Tapi kalau jinnatun? Jin. Jin, hantu. Kalau junnatun? Perisai. Tahu perisai? Apa sih? Shield. Karena shield tu apa namanya? Tameng ya. Yang untuk perang orang pakai itu. Tengok. Baca jan pun lain, bahasa jin pun lain, bahasa jun pun lain. Nak pakai jan ke jin ke jun? Nah, ini jannatun ni apa 3 hurufnya? Coba, 3 huruf. Kalau kita nak tahu makna yang sebenar, kena kembali kepada root dia. Apa 3 hurufnya? Ya, jim, nun, tak macam ini bukan huruf, bukan root word. Tak itu bukan kata madrasatun tak tidak termasuk root word satu kalimat, tidak ada. Itu tak tambahan. Muslimun muslimatun, kan? Mukminun mukminatun, kan? Ustadzun ustadzatun. Jadi tak itu mesti tak tambahan. Ya, jim, nun, kan ada tasdid. Jadi jim nun, double nun. Nah, 3 hurufnya kalau nak cari dalam dictionary, jim, nun pasti jumpa. Kalau jim, nun tak, apa maknanya? Tak ada lah, tak jumpa lah. Sebab tak marbutah bukan root word. Nah, tak kira lah junnah ke, jinnah ke, jin ke, jannah ke, semua berasal daripada jim, nun. Dan jim, nun, jannah itu makna asal, makna sebenar, sesuatu yang tidak diketahui hakikatnya. Sesuatu yang tidak diketahui hakikatnya. Tersembunyi ya, karena kita tak tahu apa dia. Sebab itulah kalau katalah jannatun kita artikan surga, ini bermakna surga adalah tempat yang kembali pada makna yang tempat yang kita tidak ketahui hakikatnya, sehingga Nabi pun beritahu kita surga itu macam ni Rasul. Oh, surga itu mala ainun ra'at, mata tak pernah lihat, wala udhunun sami'at, telinga pun tak pernah dengar apa khabar macam mana ceritanya, wala khatara ala qalbi bashar. Surga itu yakni hati manusia pun tak mampu nak bayang. Makna sesuatu wujud tapi tidak diketahui hakikatnya. Sebab itu disebut jannatun. Betul? Yang tadi makhluk yang tak nampak sebut jin. Kenapa sebut jin? Ya, kerana makhluk yang kita tak ketahui hakikat dia. Rumahnya pun mana tak tahu. Sekejap di pokok ciku situ, pindah koko depan. Sehingga orang cukup takut. Ada orang Melayu juga takut, jangan tanam pokok cipu dekat rumah, kan jadi rumah jin. Jin disebut jin itu kerana jin adalah makhluk yang kita tidak ketahui akan hakikatnya. Sekarang bila jin itu merasuk kepada manusia, manusia itu disebut jin rasuk dalam diri seseorang, seorang itu disebut majnun. Betul? Majnun sama tak rutanya dengan ini? Sama. Kita kata apa Majnun? Gila kan? Sebab Majnun mana orang yang tidak diketahui akan hakikat sebenar perbuatannya. Tak ada benda lucu dia gelak, tak ada benda yang sedih dia menangis, kan? Di jalan tak tahu arah, kita pun orang ni buat apa, orang ni cakap apa, kan kita tak
tak dapat difahami dia punya perbuatan, maka disebut majnun. Tuh yang dikandung dalam rahim namanya janin. Sama dengan, kenapa disebut janin? Karena tidak diketahui akan hakikatnya. Apa tadi pada zaman Nabi belum ada peralatan doktor seperti sekarang. Sekarang pun mungkin baru nampak, oh sudah ada telinga, oh sudah ada mata, oh ada jenis kelaminnya. Tapi coba kalau ditanya, umurnya berapa dok nanti bila lahir? Manalah tahu. Kan? Bila nanti dia lahir dah besar tu, agak-agak nanti kahwin dengan siapa? Tanya doktor, mesti tak tahu. Meninggalnya di mana? Tak tahu. Secanggih apapun ilmu yang Allah berikan, paling hanya mengetahui, oh awak anak ni lelaki, oh cukup sifat, itu aja dah. Sebab itu disebut janin. Jadi surga disebut jannah karena tempat itu tempat yang tidak diketahui hakikat. Sebab itu bila bicara surga, ya sudah, kata Rasul SAW, mata tak pernah lihat, telinga tak pernah dengar, hati manusia tak mampu nak bayangkan. Itu saja, jangan bayangkan. Apa yang kita bayangkan surga seperti itu, surga tidak seperti itu. Senang. Kalau kita bayangkan surga itu agak seperti ini, oh bukan. Jadi lebih baik tak payah bayangkan surga. Surga bukan untuk difikirkan, surga bukan untuk dibayangkan, tapi surga untuk dipercayai dan diimani. Habis dalam Quran diceritakan surga itu ada makanan dia, ada minuman dia, ada buah-buahan, ada sungai dan seterusnya. Ya, apa yang Allah sebut dalam Quran yang ada di surga, ada persamaan dengan apa yang ada di dunia. Persamaannya hanya segi nama. Bila dalam surga ada buah pisang, di dunia pun ada pisang, sama kan? Tapi sama dari segi nama sahaja. Hakikatnya lain. Di surga ada gelang emas, pakai emas, tahap. Di dunia pun ada emas, hanya sama dari segi nama, sama-sama emas. Hakikatnya berbeza. Kalau sama, jamaah sekalian, oh di surga itu pakai gelang emas, pakai ni mana. Ya nanti toke itu pohkong kabeh jual tak minat surga lah. Ya buat apa nak susah-susah menahan hawa nafsu nak, kalau nak di surga paling-paling pakai emas. Di dunia pun dah jual emas. Di dunia dah toke sutra, di surga pun bajunya sutra. Di surga duduk bawah ada sungai. Di rumah pun di dunia pun rumahnya pun ada chalet atas sungai. Jadi kan tak menarik, hanya sama dari segi tapi berbeza hanya. Karena berbeza, dan yang perbezaan itulah Nabi kata, awak tak pernah melihat, awak tak pernah mendengar, awak tak mampu nak membayangkannya. Sebab itu surga tak perlu dibayangkan, dipercayai saja. Nah, Allah Subhanahu wa taala nyatakan surga yang seperti itu, yang tidak ketahui, khuldi, dinisbahkan kepada al-khuldi. Khuldi itu kekal. Kenapa jemaah sekalian? Karena jannah itu ada yang tak kekal. Baik. Oh tadi kurang satu. Kebun dalam bahasa Arab apa? Jannatun juga kan? Nah sekarang macam mana kebun boleh panggil jannatun? Kan jannatun surga. Apa sebanyak? Berdasarkan makna jannah tadi. Jin, sebut jin karena makhluk itu tidak diketahui hakikatnya. Jannatun surga karena tempat itu diketahui hakikatnya. Majnun, sebut majnun kerana perangai dia, ucapan dia kita tak dapat memahaminya. Sekarang taman, kebun. Dalam bahasa Arabnya pun kenapa disebut jannatun ya, kebun? Kebun bahasa jannatun. Jamaah sekalian, bila jamaah punya tanah, kawasan rumah, tapi tanah itu tak ada tanaman, atau tanaman tapi jarang-jarang, sehingga tanahnya pun masih nampak, kita tak boleh sebut jannah. Baru boleh disebut jannah bila tanah itu, kawasan rumah itu penuh dengan tanaman atau mungkin belukar, sehingga tanahnya pun tak nampak, baru disebut taman. Sebut jannah maksudnya, bukan taman. Jadi jannah yang bermakna taman atau kebun itu kawasan yang subur,
macam-macam tanaman tumbuh sehingga tanahnya pun tak nampak karena lebatnya tumbuh-tumbuhan, karena lebatnya. Tapi kalau gersang atau belum ada tanaman, tak boleh sebut taman. Paham ya? Itu bahasa Arab. Dikaitkan dengan al-khuldi kerana ada jannah yang tidak khuldi, yakni jannah dunia. Kan untuk di dunia pun jannatun juga, ia tidak kekal. Walaupun di situ ada macam-macam sesuatu yang menarik. Sebab itu di akhirat, yang di akhirat Allah sebut sebagai khuldi, kekal. Fa innal fal jannatu allati taraha fid dunya mahma balagat fa balagta fa laysat hiya jannatul khuldi. Surga atau taman yang ada di dunia, mahma balagat, sehebat manapun, secantik manapun, maka ia bukan surga, bukan taman yang kekal. Li'annaha la buda ila zawal, karena pasti akan binasa. Dan umurnya yakni seumur, ya mungkin lebih kita lebih tua daripada taman itu. Ramai orang yang mengusahakan tanah daripada tanah kosong sehingga menjadi taman yang cantik, lebat. Taman itu rusak, yang mengusahakannya belum pun meninggal. Maknanya umurnya sekejap. Berbeza dengan jannah yang ada di akhirat. Sebab itu Allah kata al-khuldi, kekal. Dijanjikan oleh Allah bagi orang-orang yang bertakwa. Dijanjikan. Baik. Kalimat dijanjikan di jamaah sekalian, ya, ulama berbeza pendapat. Begini cara memahaminya, ya. Bila Allah kata surga itu dijanjikan, maknanya ini pendapat yang pertama, orang-orang yang bertakwa, sehebat manapun ketakwaannya, orang-orang yang beribadah, sebanyak secantik manapun ibadahnya, sebenarnya tidak punya hak untuk masuk surga. Saya ulangi, sehebat manapun hamba, takwa hamba seorang hamba, sehebat manapun ibadah seorang hamba, sebenarnya tidak ada hak untuk masuk surga. Habis kalau mereka masuk surga macam mana? Mereka masuk karena Allah tidak mengingkari janjinya. Allah sudah berjanji bahawa orang seperti ini, bila kamu buat ini, aku akan masuk surga. Jadi masuknya surga seseorang yang bertakwa bukan kerana dia berhak masuk surga karena amalnya, tapi kerana Allah tidak ingkar janji. Bezakah serupa pemahaman itu? Beza jemaah sekalian. Sebab kalau orang yang berbuat baik, orang yang merasa berhak masuk surga, itu boleh menuntut jemaah sekalian kepada Allah. Bila di pihak manusia ada hak, mana di pihak Allah ada kewajipan, kan begitu kan? Lalu siapa yang mewajibkan Allah? Tu makna dia. Allah kata wu'idah. Dalam hadis Nabi, akan orang masuk surga kerana rahmat Allah, bukan kerana amal kita. Amal kita ni hanya sebagai asbab untuk kita mendapatkan rahmat Allah itu. Okey, takwa kita, amal kita itu menjadi asbab untuk kita mendapatkan rahmat Allah. Bila seorang sudah mendapatkan rahmat Allah, dengan rahmat Allah itulah orang akan dimasukkan. Begitulah maksudnya. Jadi fungsi dan peranan amal itu untuk meraih rahmat Allah. Ibarat kita nakkan mangga di pokoknya yang tinggi, kita tak boleh panjat, ambillah galah. Galah itu alat untuk suduk, untuk jolok mangga. Jadi kalau nak dapat rahmat Allah, kena beramal. Bukan kerana amalnya. Kenapa masuk surga? Kerana Allah, bukan kerana hak orang itu, tapi kerana Allah tak ingkar janji, atau kerana Allah memberi rahmat. Begini jemaah sekalian, di dalam Al-Quran, bila orang buat sayyi'ah,
Sayi'ah ya mas sekalian. Di dalam Al-Quran, bila orang buat sayi'ah, sayi'ah maknanya apa ya? Kejahatan ya, keburukan ya. Balasannya berapa? Satu kejahatan dibuat berapa? Satu kan? Satu dibalas satu. Tak akan dibalas dua, taklah tiga, tak ada. Artinya dari segi bilangan, kejahatan itu dibalas dengan jumlah yang sama. Satu balas satu, dua balas dua, tiga. Dari segi bilangan ya. Dalam bahasa Arab dipanggil dari segi kamiyah. Kamiyah itu bilangan. Satu balas satu, dua. Tapi walaupun kejahatan, dari segi kaifiyah. Kaifiyah itu nilai, tingkatan. Dibalas berganda. Bukan sama. Orang yang buat kesalahan, dosa di Kuala Lumpur, satu balas satu lah. Orang buat dosa yang sama di Makkah Al-Mukarramah, balas satu atau dua? Tetap satu, tetapi balasannya lebih berat daripada dosa yang berbuat di luar Makkah. Betul ya? Apatah lagi bulan Ramadan. Itu maksud dari segi kaifiyah, dari segi kualiti tingkatannya berbeza. Walaupun dari segi kamiyah jumlahnya sama. Satu dibalas satu. Sementara hasanah. Hasanah apa maknanya? Kebaikan. Satu kebaikan dibalas berapa? Menurut Al-Quran dan hadis Nabi. Satu kebaikan. Buat satu kebaikan dibalas 10. Allahu Akbar walillahil hamd. Minimum 10 tu minimum hingga 700, hingga yudha'ifu liman yasha. Allah gandakan tanpa hisab. Jadi mungkin 1000 kali, mungkin 1.000.000 kali. Satu dibalas 10 hingga 700. Hingga 700. Nah, bagi sayiat, satu dibalas satu. Itu menunjukkan sifat al-adlu. Allah Maha Adil. Okey? Satu balas satu, adil lah. Dua bagi dua, adil. Kalau awak buat satu kejahatan di tempat ini, aku balas satu dengan kadar sekian, sama. Tapi kerana awak buat kejahatan yang sama, tempat di mana awak buat ini tempat yang mulia, bulan yang mulia, hari yang mulia, saat yang mulia, maka balasannya dinaikkan. Bukan dinaikkan jumlahnya ya, tapi dinaikkan apa? Apa dipanggil itu? Iyalah, kaifiyah dalam bahasa dipanggil tingkatan ya, apa namanya? Oh, degree dia. Ya, mana kalau kejahatan itu hanya peringkat apa sekolah rendah, balasannya PhD. Ya, dinaikkan lah kan. Tapi tetap saja bilangan dia satu. Ini Allah memberikan sifatnya al-adlu, yang maha adil. Sehingga orang masuk neraka itu Allah, karena Allah tidak menunjukkan sifat adilnya. Sementara orang masuk surga, bila satu digandakan 10, satu dibalas 700, Allah sedang menunjukkan sifat Ar-Rahman atau Ar-Rahim, sifat kasih sayang. Sekarang katakanlah Allah menunjukkan sifat keadilannya kepada kedua-dua hambanya yang buat amalan. Satu kesalahan dibalas satu siksaan, satu kebaikan diberi satu ganjaran. Katakanlah Allah nak tunjukkan sifat adilnya, tidak menunjukkan sifat rahmatnya kepada yang jahat daripada yang baik. Kemudian Allah tetapkan satu undang-undang untuk menyebabkan kamu masuk neraka. Kamu kena buat kesalahan 100. Buat kesalahan 100 kali baru boleh masuk neraka. Karena 100 kali dapat balasan 100 kan. Untuk masuk surga pun kamu kena buat katakanlah berapa? 100 kali.
Sama-sama 100 kan? Karena perlu 100, kita berapa kali buat? 100 juga kan? Enggak, yang kejahatan. 100 kan? 100. Tapi untuk dapat 100 kebaikan, 100 ganjaran, kita hanya perlu melakukan 10 kali. Sekarang kalaulah Allah beri balasan kebaikan sesuai dengan perbuatan kita, agak-agak ibadah selama 5 tahun, layak ke tak layak masuk surga? Surga ni kekal ni. Kekal. Solat hanya 5 kali sehari semalam. Haji seumur hidup 1 kali. Puasa 1 bulan 1 tahun. Zakat 2.5% setahun. Yang wajib-wajib sajalah. Katakanlah Allah beri balasan sama betul. Agak-agak layak orang masuk surga kekal abadi? Tak. Ibadah hanya beberapa tahun. Kalau Allah tunjukkan sifat adlunya, mungkin orang tu hanya disuruh, okey, ini balasan kamu, kau ke depan tu, kau tengok tu, surga tu. Tengok, ui cantik, ui cantik. 5 minit, dah, 5 minit. Ya 5 minit terlalu lama lah. Ibadah 5 tahun, dibalas, tengok surga 5 minit, itu terlebih. Apa satu terlebih? 1 hari di akhirat sama dengan 1000 tahun di dunia. Jadi kalau 5 minit di akhirat, berapa tahun? Berapa? Jamaah ambil kalkulator. Tak, saya taklah mengatakan itu benar 100%, tapi untuk memudahkan kita memahaminya, boleh kita memahami secara matematik. 1 hari 1000 tahun. Jika umur kita 60 atau paling 70, berapa hari itu? Berbanding akhirat. 1 hari akhirat sama dengan 1000 tahun. Kalau umur kita 1000, maknanya baru sama dengan 1 hari kan. Kalau umur dunia 500 tahun, baru setengah hari kan. 12 jam. Kalau umur kita 100 tahun, coba. Tak cukup. Ya mungkin Allah 45 menit. Sedangkan surga kekal abadi. Itu masuk surga, Nabi kata, bukan sebab amalan kamu, tapi sebab rahmat Allah. Sebab Allah tidak ingkar janji. Tetapi masuk neraka, Allah katakan, sebab perbuatan kamu. Sehingga balasan yang Allah berikan kepada ahli neraka ini, ngam-ngam. Tahu ngam-ngam? Itu bahasa Vietnam tu. Ya, ngam-ngam tu bukan bahasa Melayu. Masuk neraka itu, yakni balasan yang ngam-ngam, bahasa Vietnam. Tak lebih tak kurang. Tapi balasan Allah kepada ahli surga itu apa? Ngam-ngam ke atau macam mana? Bukan ngam-ngam, tapi balasan Allah kepada ahli neraka itu setimpal. Balasan Allah kepada ahli surga setimpal atau tidak? Bertimpal-timpal. Saya tu minta maaf, saya pernah katakan secara pribadi daripada dahulu, saya kurang begitu suka istilah ya mudah-mudahanlah si arwah diampuni oleh Allah, diterima oleh Allah dan diberi ganjaran yang setimpal. Itu sebenarnya tak betul itu. Itu macam ada balasan setimpal nanti tak masuk surga ya Mas Ilan. Amalnya secoek-nya. Apa secoek? Tiba-tiba kita mohon kepada Allah ramai-ramai agar orang ini beri pahala secoek juga. Untuk orang jangan didungai setimpal, mudah Allah bagi ganjaran sesuai dengan keluasan rahmatnya, baru cantik. Tapi kadang selalu digunakan begitu, mudah-mudahanlah diberi balasan yang setimpal. Setimpal itu yakni balasan yang Allah sediakan bagi ahli neraka. Untuk ahli surga bukan setimpal, bertimpal-timpal, mungkin bertriliun timpal. Faham ya Mas? Jadi saya ingat ayat itu perlu dibetulkan lah itu. Sebab takut kalau dikabulkan betul, kasihan nanti orang tu. Jadi hamba Allah yang baik 10 tahun di dunia, jadi akhirat hanya berapa? Kalau setimpal berapa lama tu? Ingat ya, dia 1 hari 1000 tahun. Kalau di dunia hanya 10 tahun ibadahnya, Allahu Akbar. Bukan setimpal. Sebab itu Allah nyatakan rahmat Allah ni meliputi bumi dan langit.
Sebab itu bila berdoa pada Allah agar dia diberikan balasan sesuai dengan keluasan rahmat Allah, ya kita tak mampu bayangkan lah. Mungkin amal yang sikit tapi dapat ganjaran yang subhanallah. Subhanallah. Di situ disebutkan khuldi. Disebut khuldi. Jadi faham ya? Neraka itu bukti keadilan Allah, sementara surga itu bukti rahmat Allah. Sebab itu dalam ayat ini orang masuk surga wu'ida, karena Allah telah berjanji dan Allah tidak akan mengingkari janjinya. Janji Allah apa? Aku akan masukkan kamu orang bla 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 dengan rahmatku, dan Allah tidak akan ingkari janjinya. Bukan pasal kita berhak. Kalau berhak maknanya ya dapat sedikit, itu pun bermakna kalau kita tak dapat boleh mengamuk sebab kita berhak. Macam orang pinjamkan duit pada orang lain, dia berhak dapat balik. Kalau orang itu enggan membayar, boleh paksa orang itu. Sedangkan kita mana boleh paksa Allah, kan? Kita tidak berpaksa Allah. Itu makna wu'ida. Wu'ida. Jadi tolong difahami benar ni ayat seperti ini. Walaupun siksa neraka itu sangat dahsyat, tapi sebenarnya Allah sedang memberikan keadilannya. Seakan-akan Allah berfirman pada ahli neraka, wahai neraka, kamu mungkin merasakan siksa yang kamu alami, yang aku sediakan buat kamu ini, ya mungkin berlebih-lebihan. Kamu fikir itu bersangatan. Tapi sebenarnya aku hanya berikan siksaan pada kamu, ngam-ngam, sama dengan perbuatan kamu. Ya. Sementara pada ahli surga, wahai surga, karena kamu ni orang yang baik, kamu gini, aku bagi balasan yang jadi syukurnya tentu luar biasa itu. Luar biasa. Subhanallah. Itu dia. Sebab Allah punya sifat Ar-Rahman, Ar-Rahim, dan Allah punya sifat Asy-Syakur. Syakur itu maknanya yang maha apa? Berterima kasih. Syakur itu maknanya yang maha memberi balasan yang berganda-ganda bagi suatu perbuatan. Ada orang kata kita bagi orang katalah sesuatu. Orang itu beri kita sesuatu yang lebih. Wah, macam mana? Hari ini kita bagi kawan. Ya, 3 helai daun kesum. Orang tu bukan main terima kasih sebab dia syakur. Oh, terima kasih. Esok pula dia bagi kita. Dia kata untuk membalas kebaikan kita 3 helai itu. Satu bonet kereta durian Musang King. Kita nak lepas tu dia, apa pasal banyak sangat seponet? Ini Musang King pula. Tak, saya terima kasih banyak semalam awak beri saya. Orang itu namanya syakur. Dari segi bahasa Arab macam itulah syakur ni. Bukan tak apalah semalam awak bagi saya 3 helai kan. Sekarang saya bagi awak ini kebetulan ada cili kat rumah tu. Ini ada. Dia nak ngam-ngam. Syakur ni luar biasa ya mas sekalian. Dapat bantuan sikit, pertolongan sikit, orang buat baik sikit pun dan jangan khawatir, Allah punya nama Asy-Syakuru. Satu, jangan kecil hati, jangan kecewa bila kita telah berjalankan kebaikan, amal baik walau kecil sekalipun, karena pasti Allah akan memberi balasan yang berganda-ganda. Berganda-ganda. Ini kadang-kadang kecil lah, kecil aja malas aku buat. Kecil aja bukannya wajib. Ini susahnya. Sementara bila orang lain buat yang kebaikan lalu apa, hanya karena kecil, yang lain pula meremehkannya. Alah, buat sikit aja. Lebih baik tak payah. Daripada buat macam itu, lebih baik tak payah. Lah. Kita meremehkannya, walhal Allah tidak meremehkannya. Allah berjanji, aku akan beri balasan kepada kamu dengan sifatku yang maha mengasihi dan sifatku yang maha syakur. Masyakur. So ini
bagi saya sangat penting lah untuk kita fahami sifat Allah seperti itu. Sebab ya mas sekalian ya, bergaul dengan Allah, muamalah dengan Allah, dan kita faham Allah, kita kenal Allah, jiwa ni jadi lapang. Coba tak lapang macam mana kalau kita kenal Allah? Kita susah kata Allah, orang miskin, makan tak cukup, lalu kenal Allah yang mencipta dia itu punya sifat Ar-Razzaq. Macam mana boleh? Boleh putus asa dalam hidup jika dia betul-betul yakin Allah yang menciptanya, Allah yang memberinya hidup, punya sifat Ar-Razzaq, yang maha beri rezeki. Kita teraniaya, tak ada orang yang membela kita, tak ada orang melindungi kita, tak ada orang mau tolong kita. Macam mana hati jadi putus asa jika kita kenal Allah yang mencipta kita? Dia itu punya sifat Al-Wakil, Al-Wakil, yang maha melindungi, yang maha membela. Kenapa tidak minta pembelaan pada Allah? Kenapa tidak minta perlindungan pada Allah? Sedangkan Allah yang mencipta kita bersedia Yalah, kalau kita minta tolong pada manusia memang kecewa lah. Sebab itu orang yang kenal Allah ni sebenarnya tak pernah kecewa jiwanya, karena pintu jalan untuk terus berhubung dengan Allah, Allah tidak pernah tutup, tak pernah. Dan jumpa Allah tidak adalah masa-masa tertentu. Jamaahnya jumpa orang penting pun ada masa tertentu ya. Masa menerima tetamu daripada pukul 4 petang hingga 4.15. Yang menunggu sudah begitu banyak. Nah, selain itu tak akan dilayan. Susahnya jumpa manusia. Kena appointment. Dengan Allah ada appointment tak? Di tengah jalan bingung, Allahumma, boleh. Di tengah kebun kebingungan masalah, Allahumma, boleh. Siang boleh, malam boleh, walaupun Allah tentukan masa yang lebih cepat Allah meresponnya. Tapi tidak ditentukan masa-masa tertentu. Oh, tak boleh. Ini pukul 9 awak tak boleh doa pada Allah. Allah tak buka pintu. Mana ada? Rahmat Allah tak turun jam sekian ini. Ini tengoklah cuaca panas ni, pintu langit tertutup semuanya. Tunggu musim sejuk. Dah mana boleh? Sebab itu kalau orang kenal Allah, jiwanya pasti tenang. Syaratnya betul-betul ma'rifatullah. Betul-betul ma'rifatullah. Tapi kalau tidak, ya susah. Itu ya, wu'ida, dijanjikan. Maknanya mereka masuk surga bukan karena mereka berhak, tapi karena Allah tidak mengingkari janjinya. Dan Allah pernah berjanji, sebagaimana dalam hadis Nabi dan juga ayat Al-Quran, bahwasanya rahmatku mengalahkan kemurkaanku. Nabi bersabda, sesungguhnya amal seseorang kamu tidak akan memasukkannya di dalam surganya, kecuali Allah, kecuali kerana rahmatnya. Kanat lahum jazaan wa masirah. Baik, tidak kiralah saya sebutkan di awal tadi, tak kiralah ahli neraka yang masuk neraka, neraka itu balasan yang sesuai dengan perbuatannya dan tempat kembali bagi penghuninya. Demikian juga surga, surga pun jaza daripada Allah dan masyir yang Allah sediakan buat mereka. Jamaah rahimakumullah, di dalam ayat itu, ini rahsia yang berikutnya yang saya sampaikan. Rahsia kalimat Arab bahasa Al-Quran, kanat lahum jazaan. Jazaan tidak ada alif lam. Bukan al-jaza, bukan, tapi jazaan. Yakni namanya isim nakirah. Betul kan? Jazaan, jazaun namanya isim nakirah. Apa bahasa Melayu isim nakirah? Isim nakirah, yakni isim tu kata nama, nakirah itu lawannya ma'rifat. Kalau ada alif lam, ma'rifat umum. Ya, bahasa Melayunya isim nakirah lah, indefinite noun lah, kata orang Bangsar. Itu saya tanya orang Melayu dulu. Kata orang bangsa indefinite noun. Jazaan, katalah kitaban, kitabun, rasulan, nabiyan, malan, ilman. Salah satu kaidah bahasa Arab, khasnya ini bahasa balaghah sebetulnya ya.
Bila kalimat itu kalimat nakirah, pertama ia menunjukkan taklil. Nakirah, isim nakirah ya. Isim nakirah itu faedahnya, kenapa gunakan isim nakirah bukan ma'rifat? Kenapa indefinite noun bukan definite noun? Ada faedahnya. Kalau nakirah, sama ada ia memberi maksud taklil. Taklil itu untuk melakukan sedikit, atau taksir. Taksir menunjukkan makna banyak. Jadi maknanya berlawanan. Untuk makna sedikit pun boleh, untuk makna banyak pun boleh, jika kalimat itu kalimat isim nakirah. Contoh umpamanya dalam surah Al-Humazah, wailul likulli humazatil lumazah alladzi jama'a malau adalah malan. Nakirah kan? Malan. Alladzi jama'a malan. Bukan al-mala. Jadi malan di situ harta yang sedikit, bukan yang banyak. Ciri-ciri pendengki, pengumpat, bakhil, bin loke, ilais kedekut, cicit kepada apa lagi? Itu melihat benda itu, melihat harta, walaupun harta itu nilainya sikit, tapi di mata orang bakhil benda itu banyak. Itulah makna jama malan tu. Sebagai contoh, orang yang lokek bin kedekut jamaah sekalian, kan tak keluarkan harta dia. Katalah mungkin contoh kecil lah, ni contoh orang kampung. Katalah dia tebang pokok kelapa. Ya kan, kelapa ada kelapa mudanya, kelapa tuanya, ada apa pelepah dia, ada lidi dia kan, ada apa dia panggil yang dalam tu, yang orang masak tu, umbut dia kan, umbut dia. Karena yang punya kelapa ini orang bakhil, tiba-tiba ada orang datang, kata jiran datang, budak datang nak minta kelapa muda, akhirnya bagi tidak? Tak bagi. Mana kelapa muda mahal ni, you tahu tak? Sebiji ini 3 ringgit setengah. RM5. Tak apalah cik, kalau begitu saya minta yang tua. Tak, tua lagi tak boleh. Yang tua ini jadi santan, tak boleh. Tak apalah cik, kalau boleh tak minta lidi dia. Mana boleh? Lidi saya nak buat penyapu. Kalau itu nak minta apa daunnya lah. Tak boleh, daun ni saya nak jual, nanti orang nak buat. Yang muda ketupat, yang dah tua nanti jadi apa tu? Tiko katanya. Kalau itu boleh tak minta sikit aja dia punya umbut? Mana boleh, ini sedap. Tak apalah cik, kalau begitu minta itulah sabut dia tu. Mana boleh, sabut saya nak buat. Benda yang nilainya sedikit pun, kecil pun, di mata orang yang bakhil berharga. Sebab itu Quran kata alladzi jama malan. Itulah ciri orang bakhil. Sementara orang dermawan lain melihatnya. Semua yang ada di tangannya anugerah Allah, dinilainya apa? Nilainya sedikit. Itu dengan senang, dengan mudah ya. Ambillah. Orang bakhil katalah jalan-jalan, bukan tak punya harta, hartanya banyak. Alladzi jama'a malau, makna menghimpun harta, hartanya banyaklah. Bila jalan-jalan mungkin tiba-tiba adalah jumpalah apa namanya beras minuman ke, dikutipnya tu. Mungkin dikutip, wah tu pakai emas tu. Pakai emas, boleh turun kutip botol plastik. Kenapa? Botol ni satu yang tak harga, tapi kalau dah 1 kilo ada harga. Tengok, benda yang sikit, harta yang nilainya sikit, tapi di mata dia, nah itulah rahsia nakirah ni. Benda itu sikit, tapi di mata dia banyak.
Alladzi jama' malahu wa tengok ayat itu. Allah suruh Nabi berdoa, Rabbi zidni al ilma ke ilman? Ilman, tidak ada alif lam kan? Indefinite noun. Maknanya apa? Ya Allah, tambahkanlah kepada hamba-Mu ini ilmu yang sikit ke ilmu yang banyak. Di situ mesti maknanya banyak. Minta ilmu, minta tu yang banyak sekali pada Allah. Rahmatan, minta rahmat, rahmatan semuanya nakirah. Begitu maksudnya. Jadi di sini Allah nyatakan neraka itu sebagai jazaan. Maknanya sangat dahsyat, bahkan tak terbayangkan oleh calon penghuninya semasa di dunia. Apalagi membayangkannya di dunia pun tidak meyakini akan adanya. Masuk neraka nanti baru Allahu Akbar. Macam mana nak bayangkan isi neraka? Dinyatakan dalam ayat sebelumnya, makanan dayikon. Di neraka ini orang masuk neraka berada tempat yang sempit. Apa maksudnya sempit? Kata hadis Nabi, mereka diletakkan dalam peti yang terbuat daripada api. Peti itu berada dalam peti terbuat daripada api, jadi 3 lapis, sehingga si penghuni neraka tadi merasa bahawa tidak ada orang yang disiksa melainkan dia seorang. Tak nampak ada orang lain yang disiksa macam dia, merasa dirinya seorang aja. Bermakna siksa neraka itu sangat dahsyat. Sedangkan mereka semasa di dunia menganggap siksa neraka yang Allah ancamkan itu benda yang kecil. Bagi mereka mungkin lah main-main aja lah. Sebab itu tak boleh ya zaman sekarang neraka dijadikan bahan gurauan, tak boleh ya. Neraka, surga, kadang-kadang orang melawak sampai neraka pun dia gelawak. Mana boleh. Yalah, kalau semua masuk surga, siapa yang nak masuk neraka katanya. Leh, apalah sekarang. Okeylah awak nanti jadi ahli surga, kerana di surga banyak bidadari, bidadara. Tapi di neraka pun banyak juga superstar daripada Hollywood, Bollywood. Apa hanya lah. Bahkan ada yang protes. Ada satu dialog kan. Dialog Dr. Zakir Naik dengan apa yang orang Kristian ke orang apa ni. Dia tanya pelik, tapi ialah sebenarnya tanya itu sederhana lah dan mudah sebenarnya kalau faham. Doktor, saya nak tanya awak. Awak yakin bahawa orang yang jahat masuk neraka? Setan pun masuk neraka. Jin yang jahat masuk neraka. Kata awak. Neraka itu adalah api yang panas. Jin itu makhluk yang dicipta daripada api. Macam mana Allah siksa makhluk yang tercipta berbadan api diksa dengan? Kan sebenarnya tak panas kan? Bila makhluk itu daripada api lalu dimasukkan dalam api, kan bukan, kan okey kan? Ya, oh, selesa ni memang habitat saya ni. Kan? Dulu pernah, itu sebenarnya pertanyaan yang sangat biasa lah. Sangat biasa sangat. Dulu saya masa mengaji di pondok pun ada tok guru tu mengajar begitu. Dia kata nanti kalau ada orang tanya begitu, saya mesti dah tahu jawapannya. Dia kata kalau ada orang tanya macam tadi bila dah kamu besar katanya, ya tanya ajalah pada orang tu katanya. Awak dicipta dari apa? Daripada tanah. Betul awak daripada tanah? Betul. Lalu baling dia dengan batu. Kalau dia menjerit-jerit, tanya kenapa menjerit? Sakit. Lah, awak daripada tanah, batu daripada tanah kan sama. Mana kalau orang dibaling dengan ketul tanah tak sepatutnya tak sakit kan? Kan daripada tanah. Jadi cara berfikir ini, ya bila orang tak percaya ini macam-macam lah cara menafi tu. Boleh. Demikian juga balasan surga, jazaan, sehingga nikmat surga tak mampu kita nak bayangkan. Macam nak bayangkan muda tak dimakan usia, cuba macam mana? Hidup tak akan mati. Di surga, di dunia jemaah sekalian, kalau di dunia kita makan, apa tujuan dia? Saya nak tanya sekalian. Kalau kita di dunia sekarang makan ni apa sebab dia? Satu, mungkin karena lapar, betul ya? Karena lapar. Kalau tak lapar kau tak makan kan? Kan lapar. Yang kedua, makan karena nak apa? Makan karena apa? Nak apa? Ya? Nak menikmati. Nak menikmati makanan ya? Nak menikmati makanan, nak menikmatinya. 3 mungkin. Karena badan kita perlu zat makanan kan? Yang pasti adalah itu. Dan mungkin untuk menikmatinya. Pasti. Ada orang yang tujuannya pasal apa? Itu aja.
tentang nak menikmati tak ada dalam kepala dia. Sebab itu ada orang makan terus itu. Telan, tak payah kunyah. Sebab yang penting kenyang. Iya, ada orang ada orang yang bukan yang penting kenyang, yang penting nak menikmati, sehingga makannya orang lamanya lah sikit. Makan sikit, sikit, nikmati. Sebab nikmatnya makanan yang mahal dan yang murah, ya hanya 2-3 inci aja mas kan. Lepas yang tegak ini sama je. Mau makan ubi ke makan apa serupa. Di surga makan bukan sebab lapar. Di surga orang makan bukan sebab bila tak makan sakit, bukan. Di surga makan karena nak menikmati nikmat dan nikmat. Situ makan sebanyak manapun, di surga tidak akan gemuk. Di surga tidak ada toilet. Jangan khawatir. Di surga tidak ada hospital. Klinik tidak ada, farmasi tidak ada, apotik tidak ada. Makan aja. Dan tak jemu-jemu. Di dunia selezat manapun makanan pasti jemu. Makanlah makanan paling kita suka sehari 3 kali selama 1 bulan. Jemu. Di surga tak jemu. La yabghuna anha hiwala. Dalam surah apa tu? Al-Kahfi kan? La yabghuna anha hiwala. Di surga ini, ahli surga ini tidak menginginkan, tidak menghendaki penggantinya. Tak nak yang lain. Di dunia, Masya Allah, orang duduk rumah banglo mewah, istana mewah, hotel 7 bintang semua dah. Bosan. Lama-lama akhirnya tidur tepi pantai. Pinjam jaring nelayan bergayung. Wah, rumah macam istana. Semua makan dia dah makan, mulai pada yang paling mahal. Yang paling mahal telah makan. Bosan juga, akhirnya makan jagung bakar. Kan? Baju semua berjenama, kasut berjenama, tak ada berjenama, mahal sungguh. Akhirnya bosan, akhirnya pakailah seluar koyak. Dunia macam tu lah. Dia mesti nak apa? Nak ganti-ganti. Itu namanya cari yang hiwala. Di surga la yabghuna anha hiwala. Sebab itu Allah katakan jazaan. Maknanya balasannya sangat-sangat taksir, banyak semua. Tak mampu nak bayangkan. Demikian juga siksa neraka. Jadi makna banyak dan sikit sama ada balasan siksa atau surga itu daripada kalimat isim nakirah. Jumpa isim nakirah, tolong fahami seperti dalam Quran. InsyaAllah dapat makna lebih nanti. InsyaAllah makna lebih. Ya, contoh yang mudah itulah. Alladzi jama malau adadah tu. Malan. Harta bagi orang, di mata orang bakhil, walaupun nilainya sikit, tapi di mata dia, berharga. Sehingga tak ada keluar satu, sikit pun tak keluar. Namanya bakhil macam mana? Kalau boleh masuk. Mudah-mudahan diberkati. Dan sebelum diakhiri jemaah sekalian, ada pesanan suruh kita memohonkan keampunan pada Allah Subhanahu wa taala bagi apa namanya suami ya, sahabat kita yang telah kembali ke rahmatullah, yakni Puan Raja Nurliah, karena beliau suaminya telah meninggal dunia. Alhamdulillah Tuan Syed Muhammad Sadiq Syed Ahmad. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampunkan segala dosanya dan menerima segala amalannya insyaallah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma lakal hamdu kulluh wa lakal syukru kulluh wa ilaika yurja'ul amru kulluh ala niyatuhu wa sirruh. Allahumma inna ibaduka du'afa larju rahmatak. Allahumma qdi hawaijana wa khusun hawaija sahibi hadil hajat. Allahumma inna abdan min ibadik allati khalaqtahu wa sawaita khalqahu wa razaqtahu minat thayyibat wa hadaitahu ilal islam wal iman.
abdakal hakir ila rahmatik Syed Muhammad Sadiq Syed Ahmad alladhi qabattahu. Allahumma ij'al ma qadaita lahu, Allahumma khtim ajalahu bi khusil khatimah, ikfir dunubahu wa kaffir sayyi'atih, taqabbal minhu hasanatih wa dha'if lahu ujurah. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu. Allahumma ij'al qabrahu rawdan min riyadil jannah wa la taj'al qabrahu khuratan min khufarin niran. Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsani wa in kana musian fatajawaz anhu sayyi'ati. Allahumma hadha du'a wa bil istijabah istajib du'ana ya mujibad da'wat. Allahumma qdi ma qadaita li ahliya kafaratan li dhunubihim rafi'atan li darajatihim birahmatika ya arhamar rahimin. Banatina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu minasyaitonir rajim. Wal asr innal insana fi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihat tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.